Now, and the topic is color what is color colors are used to identify and beautify objects colors are used to identify and beautify objects two color you can identify the color of your object the color of your school bag the color of your cup the color of your lunch box the color of your shoe two color you can identify the color of your object and color is also used to beautify object it is also used to give information about somebody or something you can use color to give information about somebody through the color of cloth such a person is wearing you can say my teacher is wearing a blue gown. My teacher is wearing a blue gown. You can see I am putting on a, a blue shirt. I am wearing a blue shirt. So through this, color has already given information about you or your teacher. In science and technology, there are primary and secondary colours. In science and technology, there are primary and secondary colors. What are primary colors? Primary colors are red, yellow, and blue. Hope you are repeating it after me. Primary colors are what? Red, yellow, and blue. Mixture of these colors will give us the secondary color. When you mix red, yellow, and blue together, it will give us secondary colors. you can beautify your drawing by colouring them you can beautify your drawing by colouring them for example you draw, you draw an object you draw a cup ball of fish without colouring it when the beauty comes out the beauty will not come, come, come out do you understand me now if you want the beauty of your drawing to come out you should colour them it is important that you colour them in, a, in order to bring out the beauty of such objects hope you have understood this topic and assignment has been given to you below make sure you do your assignment.